Deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento dehan, nia parte preokupa ho deklarasaun husi xefe governu ne'ebé hatete sei halo kontrola ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, tanba molok estabelese Komisáriu Anti-Korrupsaun atu kontrola orsamentu ne'ebé iha. Reasionáriu i emosionál liu. De faktu, Komisaun Anti-Korrupsaun estabelese iha momentu señór Primeiru-Ministru atuál mak kaer governasaun iha governasaun liuliu. Ne'ebé, ha'u la hatene sistema Estadu ne'e ita atu la'o oinsá i atu lori Estadu ne'e ba iha ne'ebé, ami mós la hatene tiha. Tanba ita-nia Estadu ne'e sempre iha buat ida dehan, ita tanba opta sistema semi-prezidensialista, buat ida check and balance, kontrolu ba malu iha. I Tribunál, Ministériu Públiku, inklui Komisaun Anti-Korrupsaun, nia hanesan polísia, nia atua hanesan atu haree ba aktu krime sira, ne'e presiza duni eziste iha ita-nia rain. I de faktu, hatudu momoos katak ho KAK ninia intervensaun sira ajuda mós kontribui ba redús korrupsaun iha ita-nia rain. Se ita hakarak promove governasaun ida di'ak, governasaun ida moos no transparente, atu nune'e ema sé de'it maka komete abuzu podér, krime korrupsaun nian, ne'e tenke responsabiliza perante lei. I atu responsabiliza perante lei, liuhusi prosesu ida. I sé maka atu hahú instaura prosesu ida, é o Ministériu Públiku. I tanba ita hatene Ministériu Públiku ne'e la iha, seidauk iha kbiit natoon atu halo investigasaun ba kazu korrupsaun sira. Tanba ne'e mak ita presiza iha Komisaun Anti-Korrupsaun atu kazu sira ne'ebé Ministériu Públiku nia ema la sufisiente atu halo investigasaun, nia bele halo referral ba iha Komisaun Anti-Korrupsaun para atu halo mós investigasaun. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba check and balance iha órgaun soberanu sira ida-idak, liuliu órgaun soberanu ida tribunál ne'e, no setór justisa ne'e, Ministériu Públiku iha papél boot tebes, Komisaun Anti-Korrupsaun iha papél boot tebes. I se agora ita sente inseguru fali ho prezensa Komisaun Anti-Korrupsaun nian, entaun ita ko'alia karik dehan senjata makan tuan, tanba uluk ita mak kria tiha instituisaun ne'e, agora ita-na'in sente inseguru fali. I uluk, kuandu KAK ne'e estabelesidu mós, la iha lei ida, seidauk iha lei atu kombate korrupsaun ne'ebé regula ba KAK ninia servisu atu nia bele iha nehan hodi katak.